Gusii TV. Ubwansu bw'omu Gusii. Mbuya mwana wanu mwanchu mulio Ndizi TV andonse asoberete nandiri mambingi tokonyona sembeo ase ichuma elituko liomweri wiki asumuro Ensakia tutaraso weekend boigo ni chuma yo mwerio yo mutinyo gatano na kabero mwaka ujirubene meronkebere na isano na ibere no gosemerikwana gwetwabere na ikoro Jumatatu mpaka tukura lero na hande boigo kwabokire nigo bono wasoire asumuroberio Ensakia umuroberio mabo kabisa umuroberio crossera litukuliao na koteina nara lya kolkanderi tukulero na lero berero na lero bereri litukuliankyo igo manchu mwana kwari ni kiandage komi osoime umuroberio asimambi yaboni gato chaka monaye na ntukungunde nage koragense yemo ya abono ense ya monenusu ya abono mambia Alero ntotwanse meriye bwatoke na ntochikokora chinsezo cha abono mambia nyari tukore ichuma botambe nduru twara mogeni koneni gotogoso sense meri yetengo ende twarusie birukonyo twa enda sensemo ye bwatoke karo producer yeto bana enda ko beke menyonchali koene kibuna ebinto byago cheire asenjira ya bene iri gonte beta mariogiamo nechibicha neri tukori genya sa twanjeire ya ture urujinsa ikomi yaja gotuga yara tuwanga kitowe kagara kidende indwemo minjori minetua netatua oikatosiomi toike studio. Karibu sana ingia ndani ya mchengo. Alright. Okay, wakire. Ya turakini nene itabidi sasa kidogo. Wakire buya. Mbanya kwa moja. Buya mono sana. Wanchu muligeria lero ni tukulia Friday baada banga thank God it is Friday. Ekiagara nya sawo tolindire kurwa litukulia juma wiki ngima paka bona na nto chugutabukia wiki ijuma yo mwalyo asumutinyo gatano na kabiri umwaka uyu nyoranga bona iga amatuka atigere tukoro mutinyo gatano babe na kabiri amatuka anga atatu wanchu muligere amatuka ni gakwenda bwango lero 28 yes 29 31 amatuka atatu katigere wanchu muligere muna amatuka kogenda endote ya wanchu muligere no nyiki no yanga tigati Yasaye gara ara komentere na yikira abande korakira umuntu nabwate emerobelio yo mwaka oyo no nyamangana twanyora na mangana mange ase omwaka oyo igana nditogendrete ko yaumira kolende nuko gena waitonga umeamuka sambamba uko salama unaandamana pamoja na sisi mpaka chiwe kachinzi sato chabo na mambia Joshua good morning oyone producer ito yomorobelio Ensakia kira lituko igobono mwanchu muligere to kwaleganire bene matshabiga ito mwensipi timu diaspora timu panakosa timu chini ya maji na team following tuwabaleganire senchira ya bene musubatu Felicitas Nyanchama good morning no mwana Leighton kora chinse mocho mosocho Steven Junior Eric Baraza Biamone kiagara ni maitimu abukire mwandete kuyaregania egera moso kasimirubulio ya kira lituko nayo mwanchu mulira ntumanyete nga no tubwatetie tolikere ujumbe osangamana into totabingana kikwabo kaibiro konyono iwete waterera tibutuko okaigunga kwabune kiroko goro gosembu yole na inde mbarabia boganiretie jumengia mbarabia butagete babe mu mincholimi basoke ekiagera gosoka nokuya ebigairi nebia omokia nomia ekiagera omokia noro karibu sana litikonelia Friday tokolira members day amaiga natato no tolene noyo mintoga iga Brighton Makori egera tosume kugoro koiga gurudumu mpaka saa 3 chamambia na Joshua uta nere no ara sensemelie nde ye studio Sana kwa twin lakini wate na Brighton bia sana twin yane karotore gaiga maiga toko ne kuna dende go cheira senjira ya beno mete go ne twin ne chibarongo asemire kya to chibarongo isato mete na odeti to tebana ni go tori chisala ne je ne mboli ose ngondi go chiali lakini ndona ne chibarongo no tora batato to kone kina ebinto byonsi bia go cheira senjira ya bene kya to babere esubulina be kuma jigo telia sinini
bono mboko ira lakini kero tore batato no tukwakikisha kire kintu kiagocheira senchera ya bene asemambi ya boni no tora sense mari mitandao of Facebook tonyore Ndizi TV News Digital oikori ka yonse ine sense mari ya Facebook kera rero tuachira sense mo yekerero boigo na botonyora sense mo ya YouTube tonyora na Ndizi TV News boigo na kubwate tweet na boto tweet at Ndizi TV News boigo SMS number ne yera screen ya yorabu ya 0792192834 to yirore nigere 0792192834 ene na boto tomera SMS ose ujumbe ya enyinge akadutenga kikwa bokire na ne kiro chenze ya Kenya egenderete kokoira ntwaro chebuna aba ekesa kungerigaro go sempemba ge ngoja kwa ukere na kero kio mirigirende bayate buna bono tuabeire bisa ndenga kena tore binge sana nkwa kubara ali umiriki bate buna na ino bona ba Kenya ekero muraibu ense ara sitaro ya sensemo ya cost ya matuko atato rano ne ria kabere mabira bara kurualia ikobono rende ensinabere igo machube na twakwale na twagotebi open 9 mbako mwerio na mange tubwate mambi yabone ganto bwata yebiro tubwata magaseti boyo ntoko check ya keigo asitimu cheito chia Ensakia bono mambe igoba mwanjumulia ndonse soberede one korejisco bado tumekukaribisha una korense ya Kenya ntokuarganetie na korase capital city yeto ya Nairobi tunakaribisha bale Mombasa bale Kilifi abale Kwara abale Lamu na ino twabarigania bale Garissa alia Turukana tukobarigania na soime yomroberio abali jinsemo cha Rift Valley inkericho toenda alia Baringo ejinsemo chinde alia na tukobarigania tukobathina bano soime yomroberio turikire uchumbe yao enyenge asemambi yaboni. All right, muno yo mintate vire twin maite ni chibarongo tokoba chibarongo isato bono tumire ujumba no sia sokutu bwate koro bane chinsema cha Western ni gol chinsema cha Bakali wakaba chinsema cha Kakamega Busia Bungoma Galia Malaba tumekualika semambia ya bono kabisa nyakoli chinsema cha Eastern Kitui Makueni Galia mwingi Machakos twakwaraganire asenchira ya bene kigimanya kore Nyanza Gasia ya Homa Bay Kisumu bona Makindu getuma twakwaraganire beno nyarako bamo 9 chinsama cha Migori kabisa Homa Bay Siaya notora Kisii Nyamira mwensipi twabaraganire asenchira ya bene igobono karibu sana tatomere ujumbe mugusine getinginya kingaini nigagotoka chinsemo ao asorongo rua usensengima nogenda California utapata Kisii Arizona utampata Texas New Jersey Minneapolis Minnesota abange kigimanya saa sesenire abande bali chingongo Canada no bali kabisa Toronto no bali chinsemo cha New Zealand no bali chinsemo cha Dubai abagusi no bali everywhere igasime gutobate gwetera senchira y'umutandao twabareganire kegima aiga Kenya aiga Gusii amashabiki yaito yabo Keisto Onchari. Good morning brother chinse mochire cha minyinkwa gali mwamuliango musubati Sophie Kemi Motangi no mwana Joy karibu sana ase umurobule Chris Arogo ntumaite no reime ase umurobule sa Henry Ayora naye karibu sana Simio na tuti ntogokweba mugaka Makori Osinde Jackson ntogokweba nimetenga nole no muchokoro Sheila tumaite se mwarule Nairobi karibu sana aende tumaite homecoming mwana Sheila teraba gene chebe kyo kaba tutajua tu ndiga na chache dinde ato dina wana akirende bono madam maite it's Madam Sheila ala Madam Sheila mbia mwana sana muswat Judith Hill Junitai Jackson na nyoro musani one kingonya weta itaiga akorokunga Velda mora Makori ino musani one na umera samwe ya maigaye za guys egine kiemada na gondire liga ke toka sanga kabisa asante sana Madam Velda anyasaye sabali yoga enderete nera Mungu atakubariki utashuka metaru muteigo atashuka asante sana na Bishop Omangi na imanyoleta naba mwaboiga so abuna basani baito to wakangambia mwana biyasane mosani no muya nande nguika mure mwasirana metera kirende no mosana nande ko ikobe kiafune lakini bara basani abaya batari abasani mengo
Igombe mono mwancho mulire on Ndizi TV yakaranda to bwati asema mbe ya boniga bano wate ya Jackson Maguru sinde bono bokiri ni aturigire tibono mambia atubwate dia senjera ya bena mashabiki to onse b ari to wika twara nyori kwenda asemeremo esari banji to muroberio na ine to kubakira mbuye mona na ine karomora onde uraba gosekero na munyoro emeremo onde tayo ikiara ngo basabira ntore bado twadena gakinya style siseni aba mashabiketo ande babwere umete botambe sara anu majumureri amasaba ya tomenyerete ebora nyora nkweba gusaba lakini naro gusabira segete buna abayiboli bali bwata abayiboli abayiboli na bengenjo abeno mugaka abeno mongina abayiboli na bengenje kiara barubekero bagosaba nigo bako tema convention amarieta y'abana babo mete na rero gusaba buna naye gose for example to muntu raro gusaba ta koma gose na tebe ta men gose gose na tebe te na nyasa waja gusaba liri mati unire karo gusaba ko tu ale na refresh yake chitoronji kwengera ojugo jaga na tatanya sae na kini na nini warara setanio de opportunity ogo juata jitoronere bon turikomanya maambira ndio watana amen igonde ngwasabira abantu lakini kuna watu wanatuombea wanasema ya kwamba abana banase bari nyasaye barusirie bigocha baite buya baheri tukurigiye kwa hivyo ntomenyete na masabo yabande bari betigana batusabira na maene kiagira masabo nakimene kabisa reverend amasabao masabane amasabo yabayiri baitu bagutusabira tutamanyeti mayete masabo na arege ntukinga chona ntukanete samagi maito kurinda abangi nturi kuinyora na kwaragira iga okunga ngoko nsuku mu kujiborera so abantu abange niko tukura lakini akomenya ko tumenyete mbaro bagutusabirania atebanga konya oyo mintu sa maganiaye nyasaye muikirani timanyete narari kurinde koraki muikirani igo bono tumenyete kwa sababu ya amasaba yabande abanchu baita bayibuli baito abamama baito abaisubati ba mintu ba mintu chiango cheno chianti chiao igo bono naye kero gusaba tema gusabirania abantu bande buya sana kiera when you pray ni go okwakera okugusaba no go challenges sa ko bwe na bosa for Thanksgiving umobori na ani umwakere mbiya sa mbiya mo kwa mede no ko weke ukubo magwoka mede no batam go deina una intuto ikaranste boni gaiga atogo kwana nerio kabisa ya boni go tabu atirio yani nare boni ga utabu ati no nyenkia kori aibono gwabokire chao begete gwakeiririo emurregasi yao pati kuna mtu saizi akanyete buna yatu apepete chiko ose ajo achingo igobono nerina akiro muntu bwate status gidira lakini nene status njigera atobe ale na nyasaye nande status yere tegera ochayo yonde oliyo tabwatie gas otumeka chingo nere ngo pepetare usinanda pamete chibrot wacha como somera elioki ngotoitore elioki ya emoteina ki ombogo ngwargo sukigo jimaga garende elioki eli kwende direction gede ai bono waje go somana elioki mogo ngende elioki dia sore nyomba monto ki ogunte elioki bono mate malisia na ara letre maruira simidri yabantu chali tumanye tinkia we abantu ngo ukora bale nande sara ege turana tote banina rende na kiense kwenda omuntu na rokonyora omenyete koroba that's the fact mete abantu wetu ntu Ensakia gotoko semana ntu ate banina no ni tabia erembe utara kwenya unyo na erekebisha bura komenyete koroba iguru sene ya gata dosine ya kane chari mbali bamenyete inse mbali bamenyete Ensakia digo tumeka na yani inare koroba iguru menyete gotaka gochabu ababande inyorana no ena omete koroba iguru gari ya turi kwenda kwa bagi koroba iguru isogo bagi otware gari shwali ikitutabera bantabaya ayebono obochao bwa igoro kwa burungucha inse emesabo yemesi inse amasabo yamatoke inse turi go chali bantu why can't you look for a container yao yobochabo beko bochabo because no menya igorari obochabo baroweka boche inse poende bochigo tugutu that's the fact indori de bana status yojina to menya koroba igoro ya prensa goseniri weikirabu nae kabo montomuya mete wa kwande fact by the way because nindoche
Umeongea fact sana mwanchi muri. Bali mamenyete first floor, second floor and baka third floor, baka fourth floor neno. Baka sixth floor. Wana go umuntu gakubuka mambi balcony ya ensa oyo nsense ground. Nse anyora masabu y'emisi. Aya masabu ya matoke. Tali ayo kwali, tali ayo wasabura litoke. Ebipira bichichuba. Nini all kinds of dirtiness or umuntu arutera go chansa. So iyo si ungwana kabisa ndo mumenyete first floor go chigoro bekubo cha bwo burunge ekyagara na bakora go chansa umuntu abusira umuntu ako. That's the point. In fact, we're quite. That's the fact. No, na mate. Abantu bari automate no nguru balcony go. Guru guru jardin no se bantu balensa. No na avanza mbabwata abana bago bega bago bago jesa. No ne guru kwane grajange balcony. Gora ke sabu na ki oyo inse. Na kine steda. Kwani ona oyo inse na ne gerete chai jesire goma ke. Bon aye baba apana. Tigo to baba anto baraba ya. That's the fact na ki Montoro muya mabaya kichicho mire chirusi kwana grande chichimbese ochire itira macho go jansa teberani torusa rusia wana wanya bikoro to bye gesielia yagora macho ali gocha aitekire bikoro to chianga kwanya chio mire and such like montota and they don't feel any remorse. Muntawa ta mimi si nimeanika kwangu. Nimeanika kwangu. Nimeanika sijakuja hapa chini. So it happens. Tikatoa banta bangwana kilioko ganioko le ruaye buno monto just start doing it to other people. Ayo na ritonya wote baninda simambia boni katonya kutoka ritoka ndije semesina simambia boni ga check. Boy go sare amangana nari abantu bari banje te lift. Lift montada na bono tiganganye parasa osenganye mondo que tengo etargo jali asimambia boni am discouraging tadwa nae tema gwetuma tigamangana ye lift ekiagara for example muiro minto Brighton ore Nairobi na bwate gali buna tukabwata barugia ba tusoke tujugukwana bana yo ntoto getengwana eto togambe nere galime mpaka gosenkero katunya kugamba ngaki pratoro che bintu bieto ngaki to koraiga nae bono mparo elift yotagete wasoime gwakolikani abantu babwate ngambe ya na tigamangana ye lift tigabudana ne gwatena mwaro nyarebe wangire kombogoli erasima ko bogoli gagishwali oso mwaro nyarebe ni garo mwero lisikwizi asiki gari ni yangu na na bora so gali ya na nde tu ale problem aja yote na ya ensara na bogoli ensara na bogoli sara na kia na boga kinde ya yote we are not discouraging chi lift rene aga to discouraging chiringi out of goodwill kini oyo ko egubade kare kire gali mali oyo kupeka magole birugo igoro ngendu gutade gali ye ali ne ya Japan mengi bona uwe chakiri kugura chindiro wanko kumerali bintu byo monye nabangete nko ngusale ngakaranga ngona yete momete nakora nakiko bwega siji and such like anoko bomuturubanu mpaka lire kwanyairu batiro muturubanu mpaka egali abande menote tukuguru manya kirege ntekero leke no meto ote tukumanyange kero leke no ke balance tibe kwa somolini ose motu ate tuku balance side mirror linga abutoroji byabole and such like ano montanaro muturban naturally no mo lift yeyu akirende amonto kangire ko lift ige sababu nero na bana bayo hande bono sara ya ngabo gole team yakola squeeze chikali nyinge echire tinted kontabegete tint so that yana bakora kuruime lakini atokora gochi ende ngento kende ase tore nargora kwana yurende na ali tokora chakera bono tureka seviro amonto na bara gole gali uso mundo rabara gaje nyomba mwae yes uso ara kore gento gete aroje kiaye mundo mo jaga nake chostata nyomba ke yaga jamata usega ki yago aye bono hincho bwesona nene mito byo mundo bono mundo bwamwete kwa gaje nyomba yaye yechiro musato gete mbuya ekenyoro kia mesire usega ali igo mundo na de gali yago ngento ngiaje ko gore gali ngotuga tali yago ne yaye usena nyomba gaje ne yaye bono yode nake nyomba nenge mundo chagwe west yoro nyomba echirumisa to yaya tari kutobolia bantu twakonya mera bamuinali atagete kwa gaje chirumisa to tokamotempa kagachirumisa no toro chibere bia ne gali ke boro mundo yako ora tata otebia ntu ate mumura
bwelikana tabwati garingia nkia tari gotebire kara kore bintu twamokonya muna bantu tumanyete igoro y'ikigari igari ete gukora matuko manga akiga nyabuti eritari gukora matuko manga kiagara kikaji ninji manyete nakagendire sinarenge myaka ya maega you know everything Mr. Know It All. You're discouraging. Kero montana wate merobelia. It's not a must montacha gote. So long and man will mutali so close. You don't expect to montacha gote ngabanongo urankali gali. Niririo tagetengori. Kila mtu akona test yake. Motiga ayo nyogora itida, eyune ayo nyogori premier, eyune eranyara. Gari tuli kwa ndogori tubo. Where's the buy tubo? Yes, so aina arumwa jumuriri tuendelete kugwaria ni asimambia hapo ningaso asinsema mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital we asinsema ya YouTube tonyore Ndizi TV News to tweet at Ndizi TV News ekerengeria onto keroje mwajakiro bituma gwetera sinamba yera seskine yorabu na gwetera asinsema ye mitandao ine Ensakia bono mami ko gatora yebiro kolende ense ya Kenya tukurero njatwa toko gosa keigo asinsema ye mitandao asinsema ya isitsen mpesa chibengi njatwa dogo turwanwa keigo ekero torojena abateneneri kurwasinse majiri Ministry of Information and Technology kurwase borendi boime mbadetena ya bono bindembi atakirikoba attack amangana ya cyber crime tu ateba arakine ne badetena bahali story kiregendo kenenge data teo yasirete ande babekire miroberio yo kwenekia buna ngakeko bakama commission yake buna country neri atakete kweswana ni asinini ana tetura kanya batibitishe ndonye tibitisha batarate bitisha ikera korengane chingwana chabo tindara useba kwandense yo lakini korengana ba Kenya badetene ensenero ya moya de gototurbania haki system yetu kurende na nawo de urimu wasiri boreni boime kidure kindiki amono mo wasiri boerani na ereri kuwaro walisema badana kirege ndongere intact system ya nyari gikwirana mwanju muri bintu mbiara korekaneta ali montata kenga kibani simiane yaba igati ndi access chibesa kurwa and such like rakirende nonyen Kenya powest mayara bulete ko mambiga lakini yachiteka irana singe kuburuka no kubuno mintata bire kurende tutajua zaidi ekiagara Kenya ntobwate expertise bantu basomete so woja go takagosona na chi system chiense asivu ntuto kubeke bintu tena niga hawezi weza that is very wrong lakini ndetiga baradi bitisha na hiyo ni funzo iwe funzo nga omuntu nabara teme gosona nyena system yayo monyene no nye WhatsApp akoligie password sana au hakimbaro kabisa aswa Facebook korole buna bago tumachi kwenenga ani metuma hapo password kimakosa tafadhali nirudishie so that yako rekwe so these things we already know them ikobona mbiyaba teme and we trust the agencies and bono iwe abere changamoto bali kina ndo bongaini zaidi so that chochote chaweza kutokea ikobona bintu binge mbiyaba restored ayuna aramo chitikoro lekana nesemo ya Foreign Affairs Ministry yu nero ya machetinero ko oswana no mono kulende everything is in order. Kenya ni nchi ya mama yetu na baba yetu igolinde tikatugandira gusiko biasa no mede no sabari ko muitsa according sana mede isiko so kisiri yetu dogo kwana alia abo kumisana lakini itsa kamba nere ko bisa siri yetu biasa ya ene grinde ne bitabito mpia vile information yetu do ko nyalimo ya kaya sira alia tanda zirinto byalia binte biraza regenze sana lakini ndenya sae no miye binte byo simbya bete bako to yena egwisara yoboremi nendrete kwena no boyo ase aboyo ko north mogrango south mogrango na kitutu jaja north mbanyo reto boyo wekero mo pies kusomoli ke botambe bwisare yo alingina bachumbe bejinse mecho chasnyamoko jabet nyakundi na sirwana sesoro kero bari kurisibo boyo bugo chia sabaremi no kosemerweto no boyo bobuya na ande bokonye omoremi kuchikonya liga salire ligi ya gochi bosio omorai bwense na bataino arase county ya Mombasa osense mjense mchia coast ekera ndete ni taro ya sokugora sisemo chamagendro amo nimero birende konyana na bamenyi bense meyo ya acosti litukero timeti raira gosena kwanede tisi kusikia bado ajaongea bado lakini litukero
ase bunge libera litindi ndiali ngorro bakarutera chinsa chintindi anekero bari gukwana igoro ya police brutality abo mabwasi mioro moja bari ko moje abanyanyimbo lakini karokara munensemo ya Kenya kwanza nigo yari kwirira abanyanyimbo chinsa sikarutera nali mpaka bande bategete kubwatana jishati lakini ndende sacho za batam bakaba aboge bakarusia abande isko bakaraba kanya. I don't know the Yombeli National Government Parliament, National Assembly. Yes. Why do people like making noise? Yani mba watching to agreement burongega through facts and whatever. Lazima they have to shout, they have to cry, they have to scream. It was a total... agreement. You cannot. Just present your sentiments. Yani, just shout while reading your facts. It's just a... Yes, I will, but I will. Yes, but I will. No. Parliament unless you are tomanye dingi ogororo na abantu baraboba abandi nge batari kwana mbali batari bo Talio kira. Yani they were that was shouting, you could not get anything. I am buying the way imbia mede nero iton lakini ne injibone ndra ko bonaki eras baro jo discuss manganali. No, that was not necessary. We have some things here being there. Ita kere go discuss injibone bunge dire gora diga border brutality diga aipoa. Yes. Gusii abanda without relevance by court ikia ebono tioro parliament you cannot had anything about nje forangana nje sara korangana nerio giri babu ateri tukuri goro that was misplaced priorities. Yes, because even though bata kere go discuss tange ba discuss na ki inki kia gere tege kaba high cost of living what then ki honest kali tigira ne ke 100. That's what they are supposed to discuss, but not discussing again take nje tinto metumo bungana yonje discuss mangana police brutality injenda ite abe kama chiko akorigureti ona tange ba tena machiko ke ba kobeka kero awolende na into kanto ikorro torna what we can do. You can't discuss police brutality mutakora kende mutaba hold accountable mbabwate their bodies mbabwate aipo anero byumbembiro human rights KNCHR kerororo. Why do you go to parliament? Makori go 7 hours, 5 hours discussing nothing. And Muruane. That was so misplaced items. Priority yarengo. Anyway. Biasa na toka ndasa yebiro emambia boni gatote bani abera tuteka tujo soma SMS yendo kwenye timu zetu chonsi timu hapana kosa team following team jini ya machi na team diaspora atu bari ni kende kikomi kende kutuma SMS yana semambe ya boni ga na mungu tuma aswitira sena mbabu ngujituru ikasense mea magaseti bado tujikornali aeroborto kone tiganda koira ase ayebiro asemambi ya boni ga tujikorina na harali aeroborto asemambi ya boni ga koganda tukuyalega neto so ayebiro yo mto Brighton na yo mto Joshua mwanchu muligereja ya matenere ko rwali mutongo ba mondali bukondo oyo nyana ko bakagusiria bugi maisabia Revaline bikoro na Ronald Ngala pole sana mwana mintole mereri ekiagera ayense na bali mwenzi mwasiria ba mino bono iga enderero litukulia Friday aliyo konyoranga matanga abuchete abantu bagosoka kisabali kinyingerero na matanga asaba babanyurire iga matanga abuchire engote abali na makoro kolendekero kwa yanyurire ni gara maya igo bonole masana yabonya kina gali Jared Mwambi yabo Dr. Kirage Oumo. Tunawaombea mazuri moreme umungina Lucia Nyansi aboka tuko pamoja kwa hii safari ya sae tika abalemi na mwensi chifamili chirimu asiri abamino ya sae abalemi kandi kimogo chake merobulili tukulia lero abande tuwabaganirie amaya na balimo kwenda matanga kuturubania matanga ya abande iyo tulisema ni tabia chwara tika abanyene balire aline na matanga ye amate ntogendere kuna kubwatia yo minto Evaline Bikoro na bokonya kutumanye kiagera
eyo okuno gwakwo konene sana. Yes. Na basiri abamwe abo tigato basabire na nyasaba bwire litukura kra bakwenda kubaenia asinsemo twenda se biro asimambi yaboni yabona botambe turamaya na turayana na omoyo abera atatu asimambi yaboni turagirira ibintu ange komiga kirabe biri biratokonye tuskigo kibosio asinini ekyarero no kwenda na omoyo asomoroberio bwensa kintige tangani ntobwade window of opportunity. Tirisa yebisio's opportunity. Tuma odebana fear makes us lose more opportunities. Yani oboba ko garabore tuguta opportunities go say ebisibi to bad. You must learn towards your fears. Do the things that make you comfortable. Feast the places that scare you. Yani ekero utagite sara ekero mondo de kurusio boba uikota arira asigite eokokogosa kwa maya kolema. Talk to people even if you fear them. Make friends. Yani ko bo abantu. Kwa kwanere no eko bo bwedo. Mendo monero bwedo na speak. Na eba mayana ya Joshua kwanere. Igo bono. Mote point yo. Yo. Abono abugo to mislead diore. Tikate mega. So that monto speaking with a lot of window of opportunity igobon uikabwe tome urusio bwoba adira nyore dirisa yao yo opportunity wanyoro keke kusema yebisio again to gia kabere nothing feels like success. Yes. Wante kwankonya somo nubeke nyamundo yo fail success Bama then the more you stop doing what took you up to the number 1 position, that's the moment you climb. Ekero kwarenge ndi watiga ko korendo kirikia kwetu kabomo tangani usoka nyoresa wadigete usoka ro Ensakia karokwa the best show in this TV Joshua karokwa the best producer Sarah karokwa the best presenter. The moment you stop doing what took you up there 1 position, that's the moment ayebono kwa gure organizations that remain successful are humble, efficient, brave, faster, devote and add value to their clients. Timetingo producer kwa na lakini ndende okora usina diana organization jigo ba successful nchiri yani chia korire meremo yabo buya nande chia skire egochi bosio na gotebia orarigire menyonjaga sinini abo nekine ndogia kwena nothing feels like success. Yani dirigwatiga ko kwari ndukirikia gareto gatangana ayo manju modi andonsi asore kirikia ndukiro kwa korete ke akobeka number 1 no na ase jirore gose no na ase mirimo kora ikababuno menya gitari umuyora akore surgery noyo lakini gwate okore gentekyo igona ri mechando yaba igona ri kwagwa not the end of you igento kiatatu be a rock star at work. Be a rock star at work. Mangonye ke gusire de mwake wega. Yani kaba nyota. Engeni ere egetare. Egetare ki engeni asimiro. Inge minedi. Be passionate about what you do. Work puts meaning into our lives. Working hard makes you a gift to yourself and the organization. You will be happy and richer in life of life. Igobon oi kokoregas yao obe okoregas yao no mogia. Rockstar. Yani kore bintu bikore kani bintu bigo saseria. Andonsia sokora emiremo. Toskebosio your days define your life. Yani amatukao ni gakworo kyobogima bwao. Inge mean you create your future by what you do today. Nothing small. The smallest choice you make now have consequences. Eka sumonubeke Gusii maukoro bai kubiyali. The smallest choice. Yani okochora kwa okolioko make nkubwate consequences. Ebitambo gerobirio koira autote ebitambo gerobirio koira rero bibwata machibu gete tamabe osamabe lakini bono consequences chiro ekerora akore bobe ekero yani urta define ni future gusota arengeri bogima bwa gujibosio ni go bire bibe mono eyo moerio be a lifetime tari eyo moerio lakini ngorigere inde pia lifetime lana Kabo kwegera ogosoma. But then a leader who leads will encounter situations in which
he may rely on experience gained from a book to solve such problems. Reading remains the best discipline anyone can cultivate. Ano bomurai Utwali kare yogo soma. Wiko tuali naro na kyokora abantaba and it will need you to read even harder utumika ni vitabu gitu kurubu manyibwa abantu giti umanye ko handle abantu obwatara lakini you cannot read from your own mindset. You can't make time to think. Irachinga kichao korengereria Baadena ngene bagana ngakibona orarengereri amutali noro aseke usi na gyoda wana Utarana chamurako ya murago simurago orayo utarana chamurako utarana chamuragia kwanyora kwarengereri. So you should take time to think. Chira mangana road. Chira mangana road. Mama whatever gasara manju murina 5% of people think. Then percent of the people think they think. And the other 85% will rather die than think. 5% na ubagorengera 10% of the people think they think. Yani bagorengera na go think tore lakini but so, the other 85% will rather die than think. Mbada wiyo majority asemambi majority, that's where we belong. Leadership begins on the extra mile. Yes. Yani oborai ni gobo jagana ekaro kwa ile step. You should take a step. And you should be smart. You should be smart. And people should not even work hard. You work smart. But then ordinary people do not spend time on the extra mile. Reference point life reasons. Yani be the external get more joy from life. Yani okore bintu birebia nande make sure na umuntu gokonya gokinie value yao no linero rasukire muntu taragaje nyumba tagote ina ngagemba gotokwaga no way na kitoko teberanga kabe no muntu uri okubwete so ekero muntu akubwete ake kimagenderero kimasomo oyo na kuorokere na gotebie gintu utamanyeti tiako bano muntu uri obwete matanyo kobwata karoga kegere tabwati keningi yo korogucha jokoranga ni mubwete ninche kusema so stay with people who are ahead of you experience babwata more than you so that you learn ekero kwa berna abantu bunabo you will succeed and whatever byanga emambi yo muntu inategemea ameanza kuitayarisha vipi leo hii iko mwanchumuli ati atonarenga kweroberia asobugima bwitu bwa mambera na bana bao okubaroberia today ekiagara to tiga bakine ngabana liotete gukora na liotete kubaroberia you begin now, you prepare now. Wana muna mambiere sabato abanya sabato asenda yo mobo we begin preparing today yes na hande nari iso gwe notano le koroba abantu ngore ngote kabare koroba na jikoro isatu lakini sukwenda santu bakwagaje na bako tena ya musingi abantu babegire ne korobe goja kwaga join na sa you don't need mo tena o musingi kare style bako morera na bado na korobe ine ni kare sa abantu abatingire kabisa lakini sukwenda go ko ine yomba yo komenya kana kaka ni jirumu lakini musingi uri kwabegire rero no ro okonye amatu Kario menyede asenze yona gotena onacherero bobe igomanye mambi ya buteyo kwa yesari ngitomine manjimori ase mambi ya bonia decision sio komekirero tigachibe chigo gokonya sama tukari ore asobo ikobwenze teba bune kwana charero bobe uchandike emyaka yawo yonse utasumbuka myaka yonse medengo monto naro kora nyunya sole o mekidizo ndero ngonyora nyasole kwanyora na ya mocharaliri yani bono ya mozali obogima bwaye bwensi yes tingo sirire bana igendo gerwaro kwana nagesiriri egento ngirnaro kwana nga a decision yawo bone gateba based on situations matu monto nale ochandikira maguteji ni amabulire bona tana chandikire nse yani ningeita ingana maguta amubure chinyeni ilimo so
temporal situations nchigera you make a concrete conclusion was a decision era salia magima y'abantu bande tiga to make decisions based on inki kwara guchimutwe yani you are seeing the future kwara ngangise ko make a decision yebona ngangise ko gurugure mu bunanya olita mbonko onye in the next 10-15 years to make a decision yo mtu Brighton ni twin na Joshua eli kwara gocha kwenye sort within a week ochikubuli ronyo akane edeni echirwi komiri bakwara gochera ne twin go moerese akwe so that ocholi yomuiraneri instead yo chikobogoli kiek alone. So let us make very concrete decisions in the future. Ejijinde chira nyarga ba sorted tiga to sort in a right way. Yes sir. Sindio kumanye character ya usara. Aibuna sara. When do you know that the character ya nere? Osino enjoy e character ya nere. Osini na inje character ya ne ndio kumanye. Ne karuma na bantu se karora ibiek. Meda to kumanye ba character. Kini ai karo ngakio karo mai character ya. When I'm alone. Karora ibiek. E character ya e karora ibieka. For example, ninje inde jibieka to da useferi stora chiri oseri sab. Bono e karakteri ane ndagere kurwa se suburi imende atine kubega ene arona de karakteri ne arere ane bono e karora ya aron birinto biro kora ere wana ere karakteri yao because e karora sabando na bore bise ko pretend kabisa yani bono na aye na eno mwana Yesu kabisa lakini riora ebieka kirio go decide gukora that is you now. Na ebono ene character yao. Eriyo de ana ebono tindi kwe mire likiranga jibose. Oyo de. Las bono ibo character. Me da na ka ra biega. O kwe mire stari de goseo karakini na nini. O decide ya. Ndo biro go decide ka ra biega. Pone ene character yao. Umo ntabe ke bawo geta sio meli. Ona ria de na ria de na tata ene ke konesan. That's your character. Ebono ene character yao. Yeah, sure. That's your. Ko de ko kwa moria mabere ko nyo mabere ko lekirani. Ona ene ene character yao. Yeah, that's true. Whatever you know your character karorai wika. That is now you. Monto okoragira koruliko. Ogoyoro gumuigo tete. Kono meta ndo baraba. Akonya wonja igakini abetensema. Then at the end of the day gakora. No eno monto na roko ako yekere nyama. Na yaringe kiro. Oikeje tirikota. Yes. Era bona buruga ya no terai orusiri. Ani akonya gonja. Yana rete yani gonja. Yani akotabuenda gera tiyo ndo aros nerugo. Yani nie ndio anaonja. Like me when I cook I don't taste even the salt. Njana mesa to kumera na buna na bagani bali bago ne inche that's where I eat from. Want to buy barriere? Gonja. Argumente. Awege mesa igo tete. Moko molingi utaigira gira ndagira gira monto korosi la roof uko igota la roof unashiba eona ile character yao ile character ndio character ni naki bora abeke usene nyama kware kuyeka o taorie subu elionyu o entera bagania maji that's your character ene mera to kora vale o so monto de anjete o de ana mabere o teoria mabere oro seria bande jae ero ma kwero seria ya ekan usene nyanyalo garanga tunjiro ka achali nera mete mon ora rusi achali elio beka sani ma garanga chini echayo ma komenta mete ndembiro de Tena sasa moya check ya zinini asimambia aboni torone bali batumde SMS yaba simambia memo no manju moneria ekarore ime yomoro memo nasi bali batumde SMS yabo anene bali gereti o moiro robo moroberi okoreka nderi tukolia aigoro ari tuko erigoro aso moroberi bweri chiko karotwarenge na wakiri chochimo na wakiri irali ongoli Tom kero babwata mangana bari gukwana negoro ya umwando nyagusira nindo SMS yino bari mwatometega bato mabona mambia bari gopongesa umuroberi oyo mbyemono ento chiroje tokubakira mbyemono ntorana mwabwo de maboli ande tunyabeke ojiase atakire kobekwa inde mpaka lituke nindo jo yomana tumeta tutasoma tutomere wakiri arorena ki bawo chokotwera neri weekend morning team Ensakia it's another day nyasa twancheire twarode lituko lya lero asante sana ase ayebiro emambyengia ase amasabiki onsi Ensakia waiting ebwato kire tutoe stress a wiki
kiasi kurwa Nyango Junction were represented oyo lovely weekend had abana baminto oyi Kemi Sophie Motangi okarabateana no alime kyumurobere. All right, biamono sana baba Sophie Kemi Motangi Antoine tumongwana getenera kuri Nyango ngabu nebirerie take akobera se mabogani ufanisi agotebanga kwa zile TV kubwa no agotorra kurukera litu komurubulu bwensakia is the beginning, is the opener ya ase umabogani. Asante sana wakorora Hedjang Kenya mwamaiga sana. Denson Onyambo Nyancha agoteba following closely. Romandata following closely go noare yani ange kabisa noara ange kabisa. Asante sana. Jason Otara agoteba listening arabe tabaka headphone bia mala sana. Keston Chari agoteba following and have a good weekend. And by the way, na tuligirete live on Facebook bia mala sana brother Kesto Onchare. Edwin Machabe Onsarigo Nyamira County Borabu Chip Ngombe na onde imeyomorobelio akobolia Onsarigo Beg Helen Nyaboke Freddy Nyandie Kamosima Super Susan Mirambo Gertrude Sabure Otuke Joshua Nsongo Simena Tutengo ya Rengombe Kale Burasugu no Mugaka Ekirecha na sombile message ya Oyonsi Edwin Machabe Kiagaregoro chinse chato retete na yasoma Brighton. All right, asante sana Douglas Orwaru nere kurwagisaba kwa marani noali me agoteba nere Douglas Umwenga agoteba nonde bako mwiso abantu bonsi babuki watu amuka naligaiga liga litukura chinsema chese banya boda agoteba nganere akurukwa Enoch Mochere agoteba bwakire byakigima kurwa litukolia Jumaine network ya ne charugete sana lero na babwatire bya nkuganire mamo minto betsheba komboka olichinsema cha byombe mwanya bando atwale weekend ngia kegima na wanafunzi wote wa Border Hill Academy asubuhi njema na Team Silent batwale weekend ngia. Asante sana brother Enoch Mochere no maite byomba siri byombe dinye maite byombe rekero kwenda guchi abuna guchi gianchere ruguraiga then yoso guchi mega I think gianchere ya keroka yes guchi abo yes rugwetani moto bijagi yes byombe guchi chinse mecho ya no maite moto ke bijagara ngonyo ibunde karo netegari moto bichagi yes sir. All right, mnyamana sana mwingina Betsheba wakwani abangina bonsi ba byombe SDA Church gekaro kukwana hiyo na ikiroro Mafolaiza mwenyewe awateba kuronya mache ondime Mafolaiza upcoming rapper mutanipea lini interview aki. Asante sana wewe, tafuta interview unjuba kagaiga uongee na sisi ne interview Ensakia interview ya hapa ni music ni message ne yaite ni Ensakia okay karibu sana Mofalaiza tuko pamoja kwa chinsema chanya match mbia mono Michelle Kerubo from Eldoret awataba niko ndani Eldoret rime ya Uasin Gishu County awataba no alime Wycliffe Ayora Kuronya Mache Factory niko ndani na mama Beatrice Nyagaka Edna Nyambeki Kevin Nyaundi brother Paul Ayora Lusa Ayora Henry Oangasa David Achochi Sirobita Ezro Nasiago Haroni Mungusi Motonu Sarange Ubita Sara Nyanchama Edwin Machabe na Keston Chari. Nice day Dolphin Morakro Diaspora Kubora abana ba mintochi amaigata to Sarah Brighton Joshua and all my loved ones. It's Friday. Let the stress of the week go away. Enjoy the weekend ahead. Beautiful. Na leo muko na maneno tamu kweli. Congratulations. Asante. Keep it up. Nyinyi ni walimu wazuri sana. You really educate us many things, especially me. I really learn many things from you. Have a nice day. Happy preparation Sabbath, Sarah, and have a lovely weekend ahead, all of you. Bia mono sana, montekera wadimit, montekera wanchira nanga ukweli, amangana yebironi ananijenga sana. Yune feedback yengi yetu nashukuru sana. Enembaro agwa jenga, wataliko feedback, na inu mbarikiwe sana kiagara ntuma itena apangi muli. Ocharo William, nera agoteba good morning kuruchinsa macha sensi agoteba locked in ukinita Justin nitaitika kuruchinsa macha murako agoteba tuko pamoja sana na Jared Oyunge kuronya nkororo
agoteba no arime yomoroberio bwakiribia buya sana mwanjubira bungali mgati ya bari batumire SMS cyabo asemambe yaboniga asomoroberi bwensakia bono mambe asense ende yo mutandao ne sara abange bari basomira abo nande noje nabo bakare kombati kyana batubwate ti na bara ase fan page puku ya naria na hinko bakira mbyemono karamore ime yomoroberi na chirorire ekiagara na bondo jina bwa bangi babo dolphin morana bado barabo na bundo jina nde batomete ga babo kemiso mutange na banda bantomerete aseriane inbox kurende na bakire mbiyamona karomore ime yomoroberi bwe bwatoke Friday yengi yasene kabedo sham ningoro jiri tunda green eduni machabe deno bichange example dolphin morabna na hote bisu ndiro ma white keristed kurbo basi nyabotere no ale amorioga no mwana embosh mbuyemono kero mandra tutubwatia asenchera ya bene. All right, mbuyemono sana mwanchu murigererie ganda ko chituma chi ujumbe chaino ndo chirigererie bantu mbaro bono mambia barire ASL mondo abwata tugo sene changaime akabegwa bono bona tabugire bono ngai anga inde niko wapi etobaganiria amaya bali mokwirona nyina sibigambiro bono mambia chinsemo au yasaba bwere anyitubwati mamocho bado utawachiliwa huru ekiagara you are not guilty until proven so abantu abaganiria maya bali mwezi mauture kwa chinsemo cha Kitangela Esther Ngwae asante sana Kristo rinambia mona sana na mwensi pi bali muri chinsemo cha mulolonga ali antubata mashabiki ga ali at river to wakangambia mono kirage biya sana timeti sigino gose yarura ali igoro yenganeli editorial commission gose to koranda sensemo yo mutumo gitoko genda ani go to kwena to giko sensemo ya magaseti nda machoshwa gose enokem gonye timeti gose risakara lirinka iri agenda gochira kindende neli titorore na anabotoko kwana kiaranto maidena enokem ni godiri na mangana or kwena na mangana fentanyl drugs na gochitagete na bokwenda bwenyorere ororo asinjira ya bene agrochemicals na bo okwenyorera sinjira ya bene vaccine artificial insemination nero certified seeds and fertilizer boko chinyora na ege chuchu kyo mwako yemo one day old chicken na offer na boko kenyora alia ego chugotu ebichuchu na boko nyora kubachiribisa no ayene tachiri you will get ebichuchu no nyani komi meronge bere wando chake kubirenda maliogo naroro no minta tebire amaoyo naro amoyo na ngi twote betina enokem agrovet eyenigo limited nigego diri ne binto biribire certified kuna bono certified seeds and fertilizer na boko eno enyore abwase enokem or fentanyl drugs fentanyl na mariogo yetugo yebibusi chisese chiombe ikono otwale sese kibengi otwale sese kibengi bakeke moni metengo betukere kemono ka betukere no mete sese kormembro rekyo kanyo buru kuna robrosiban Rebis. Anyway. Rebis. Yeah, you are okay. Igo wana marioga UNCP, agodi na marioga yetugo, no are enokem. Amangana agrochemicals no bire. Chi vaccine no jirabo. Artificial insemination ngombe ya wanyirire mbegu waka neskuizo mete eliao kubeka ngombe mbego you pay. Taririkaro monto gusibure ngombe kwanyere mwa eri bure abaigiri lero is 1000 naende bono kwaruri chibase chiko ngombe teriko bwata mbego so enokem kokoro bale artificial insemination egere ngombe na yetulie igo bono tonya guchandika mbabwata chi branch bere yemo one branch ere adjacent to market plaza barabare na market plaza galia so muchibusungu neyende ere barabare na Shell petrol station Shell petrol station kare ari kurukwa Falcon petrol station na bari kurukwa Falcon abona bo kwenda alia bwenyorere ebintebyo aseri boelimo bwe oralia ikyani maite no neri gori ni gori friendly pocket friendly yani liamubuko na buko nyaro ndo kwensi you can afford it yori account mo wote bandendali kwanyore ebintebyo sinkyo ranjere tugo yao
ng'ombe twara magecha ng'ombe twara magecha muri okarari inkiora agende ng'ombe yaenya kwana itagete mbego tori inkiotaragira ng'ombe kabisa marionya tininiga bagokumiga gi ng'ombe ngwashiago ne ngomera ng'ombe so don't tiga kutiga chombe chao chitwara muchando enokem agrovet limited na ibwata chi branch no mentata ta viria limo chobusongo adjacent mparabale na market plaza na opposite Shell petrol station yukali amanyikana tubona Falcon biasana ono aina watu wa dirikola sana enokem tuenda sense mende studio tukwira sense magazeti asimambia bonia konde karo kunyira na gikora gense monenus etokwenda somorogori ibwatoke Friday safi all right. Ndizi TV Ubwansu Gusii Omurigereria bwa television ya Ndizi TV Vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togo ikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Omuremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro bwate echo chikwa mabwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichikilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwoma asebren kubyense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyiregwa no mubera nige bwate ekemba egetambe ekyuke bwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie merongo 5 na isato kwike merongo 5 na isano na isato chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti echimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye gosoa kesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano na isato kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yelige saline omwanchu murigeria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kurigeria television yao na mbejemo yomunwa mweke Gusii bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba enotisano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sichia bisichito echo chirebo shobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisii kogenda Kisumu Ndizi TV Ubwansu Gusii Spexels Opticians abubale sikliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorani ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu muchando
Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Specs Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige settingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Specs Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ekerole asumu chibuogembo nichise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, nature gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo kianda isano inye gose enoti isano na ibere isano na ibere maragatato eyemo isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Biamano mwanju muri Ndizi TV kadore kurwa sense meyende ye studio B toikirege ganande to kwerene asomoro buri Ensakia to wadena gendera koba 90 asinjira ya ben studio B Oh, that is studio B. Yeah. Okay. Studio B ya muino as a Joshua ako ale muinaria ako ene Joshua de that na bade Sawa studio A ikegera no eliko manyete kweli no bostoko begali no sawa main bono akadora se main moino studio A twajire B moino gaiga mangana kongera gaiga asemesa yane nelina umugako yo mobwe miaka 50 nebere in 70 years ore omomenyi okierine ase kanisa yemo ya SDA reformer nande omonia mariogo yekeusi sana de doiwa nande omorisia nigo anyoretwe gakonatalinogu gakonatalinogu aminetina yani omwana ogosoma class sano nemo pokorekane gochi ase enkeyo ayamandena niga bibuli abo bakorera mono na gusaba obwene bwabo ekiagera nigo batari kwenyara omo akonya mariogo nande no morisiale bekanisa bagusoreria marieta ikanisa nande no mubona ngosari ngende no kanisa mbona mtu anaharibu hivyo kanisa nitega yani mpaka hiyo jina umorisia polisi mpaka mchuchu ana bade na no ara burioma ngol bwato ringa ne tomanye na ngakiri gendere by the way trocho iki Rioma police station na achale twale tubosonga utaona hiyo kesi itaisha hivi and this is what we are fighting for
asa abana banyaruka abana bali vulnerable chifamily chitali kuenyara hii ndio tunapigana FGM SBV and rape and whatever nini raping and defilement ibina bito kurwani lakini wanonkorole hakuna kesi itaendelea na bera gendere era abantu mbale bono metota mayena amarioga ya oniri rende akabaji besara compromise lakini ne kuligitora abayuri babo ndagadensa be namba yabo manye corona batutumire inamba ya bayiboli contractor na tobakirdu na ki ngane ngaki yabete nande no bosoku sana ne mangana mabesana sana. We condemn that incident with very strong with very strong words possible. Yani terms possible singencho how 70 years umano grade 5 grade 6 no mwana mo grade 6 bono maita bana baka soma bwangu she could be 10 years 10 years 10 years yeah, that's very unfortunate. Tigai mukiriwe getambo kiro na ndo bwene bororekana se amateyo mandasi yabere tala como tener beneficio yako morwera that could have made sense amorwera visi lakini amotivonge yes na hata be fees at least torolen kiale go korali mandasi yabere mandasi 20 shillings already na tigazi we tigati ngumba kena ba teto te bibi umbe biribi kwene bikwero bwana bwa manya bantu paso asiringaneri barorena ngakiriko ba because ibinde saranga korakana bide na abana mbale ba koruyende ke batari gukwana yaje korakana na ya mede sara twararo bikura kama yana none kera abana bakari gukururwa ekara wacha kubwatu mundu badana tali tangani barabe no mwana okabere gatatu umwana onera ngi konyakirete no bwo bana araisi ko ngentu yo mogosererio bogima oso mwana onera onalire mandasi mete no batakana barabu no boisha utakana ngenteke besana no kehani kero bogo kira lituko lazima tupatane na vitu mwako 70 years a whole man 70 years a whole grandfather oyuno mucho koroye arochi buna menye tobo kongu then you are taking advantage yo kolero mwana. That's very bad na igule mno moiboli kwanza na igule mno mwana munyaruka ingia gore bidebyo korekana korengana obotaka poverty lakini ngoje de goriyo mondo no mwana ye de goriyo mugaka enjare mawo de boso mugaka mugakoro ko ngino mwana na itaiga mwana gagweta si ni mzee mwana gagweta kiama kama ito yonso kuranda matati mochokora nchungu goje mwana akagenda uranyona bayali because nimeona hiyo picture nimeona mpaka hiyo shetani wote alifanya nimeona unyama wote tuna defilement that defilement that's very wrong Bobe sana twagikiri gente kiase mambi aboni ko ke bwatitore torena ki ekogen because in the media society gaki mete na sale gaki ne bana kado kura kwana lingani ko sotura sense me magasito ko le kiara ne bwatoke abanta oyo tibongo mwana osobukuru mwana mama mwabo na tato mwabo no mochivu ekero mwana ya tibongiru baikaranzi nsiyeri pera bakora manganaye bona ababonsi bali abatibongi abwe nabatibongi ekero abonsi to debe oyo nero kore acti lakini abayiboli bo mwana oyo esari osino botaka bamwina de baikaranse baywichisinge merongibere 20000 ose bakore gende kienyeji no mugambi osorro bono ababata to gete bonsi rende na barabara abonsi basoire kwende basoire it's like mbakole de bona barabu yende because if you sit down to listen na bona aki timba chirbi komia tigamba lakini muhanere twate tubuna ekero ena moko chirwe chikomi lakini psychologically mwa touchiro mwana yes for the rest of their life mwa musari nando mwana wana baraji bonere abona nalirani adene ne bari bakare kwikaransiyo motembe ngedwana je tigange kole tiganga mwana usari wakaro mwana moke yani bono maite sometimes kumanya mwana ina bara bwatana nobody akarto kolire mangana to kuranya discuss abantu no psychological te abaje bararigiriwe because ekero ko enda gori ekero ko chegyo monto yani korore na ekero ko chegyo monto rende bona nchegyo monto na bokora miaka yarajire yani ngakingo moji lakini bono mwana ngigwaro
ngigwarra so mwana shwali no mwana abantu ko tebata monto gore bwaro mwana bwe metie ngigwarro 10 months 10 months 8 months shwali what is that eyo ni shetani ya yo ndena kanete yo ndena kanete ngigwarra so mwana 9 months iwonda gotebi mata kome na kanete agatena abantu abange bali bakokora environment bako jabata na ilikuwa ngo shetani kwani yeye alikuwa wapi akakubali shetani No. Amaiga atatu, aradena amaiga atatu, aro Kristim abana kosa na abokire na soire ime Ensakia asendistibyo bwansumo usikorobo guseraganga. God is great and let us thank him for allowing us always complete the week. Nyana sano miyana anda tuanchire tuakunguntire a wiki asama tukali ya working days. Working days ka sukirega abanyona tuasukira ndi tuachire go chibosi. Ndoko so sema masitu sinkwa bazi SMS verset. Yes naranga SMS nere yalingega ndoche ibono yacu che. Yajaralire nyecheki. Teresa Kwamboka. Good morning Sarah, watching live from Saudia. Biamono sana. Sipak Justin Kinara. Kuboranga good morning Sarah Brighton, nina furaha kuwa nanyi moja kwa moja kutoka Kisii Gochi. Pia natuma pole zangu kwa Pastor Peter Gisore kutoka Matierio kwa kumpoteza mkewe. Pole sana Pastor Peter Gisore ni amati ya yonsi asokumusiria omurugyogo. Edwin Mauti, Sarah hi Edudere wa Junior watching live. Oh, sawa. Asante sana Edwin. Uyu ni Dere wa Junior ni mtoto wangu ako ndigiri ako tebanga ndigiri live. Asante sana brother Dedwin Mauti, tunashukuru sana. Virginia Geslin Nyaps nera kulikanga bwakire bya kutoka Qatar. Nkwanili Hezron Juma kurwa bunyangoso tato mtokuru wa Kirwa Teresa Yuka mama yane wensi na wapenda. Enjoy your weekend. Asante sana Edwin biamo naye kurachisemo chia Qatar. Pia sana kenda utuma SMS ya tutevinga ngakwenda tupwete asimambi yaboni ngabo na boko anilipa biro tate weekend ngie because naingia weekend kama kawo batena nesa batengia no na bako na Jumapili baganeli weekend ngie tabwate biro kunyo binde byonse twende ya mase ya mukasama gaseti tukulera karombate gaseti ya The Standard na inchi ngombate gazeti ya Daily Nation ya gazeti ya The Standard bichin tangani eringana liero buritom biruna under attack Kenyan fight cyber hackers yani na Kenya ni wamajeti koba under attack ekerobono karego ruanerera amangana hackers gose bali bataturubani chinsemo chiri chimitandao yensemo ya Kenya critical finance banking and telecommunication infrastructure yani ebintu biri chibengi amo na amangana yoboerani na mangana ya serikali ya ebegete yani information ya serikali niko yapo atobu bali tukuregoro magiga ya hackers gotema gwe soime na goturubaniyo bokorari bwechinsemejo awo asensemo yomorero ansemo ya yobwerani bwechibese gose transaction nensemo ya e-citizen nero ya turubane tu litukuregoro ekera mabori amanga kuborigwa ataranyora machibu ngoyo ekerenga kya ningi ingie serikali yakorede ekoro yigwete buna liberering egentengo chigokora ekiara kira serikali ni bwate intelligence yigwete kemonyo ekoro yigwete kemonyo ningi yakorede goika igoro oboturuban burobyo ingore bosuwe egentengo sengore behind egentegyo ayuna maswali amange agendete kuboriwa korende omowasiri bwa oboerani gose ICT erudi waro nigona confirmati amangana yo wata kuguba gatana data ndete yanyaride gego sira ase amangana yo ensemelia Safaricom nero yanyegaretiwe akego korendo mawasiri boborendi bwaime kidure kindiki nigate tena no nyatake yabete ebintu byonsi nigobire intact na ndekende ngeyo kiabete boigo aba Kenya nabakwenda kwa access e-citizen platform nebintu binde asensemia sobokorari ebwe serikali asebeje bego ne muregrete sar no manjibirina yes I'm married an American omoswati oli oyo origote amna ya na nyometwe na ex minister nyagosira simene chai eni gadena ya na nyometwe no mu America kurende nyachae bado nere no mugakone
aido jenyiriria se beji ya gatatu gazeti ya The Standard. Boigo nindo jina timu ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja ni Kenya nigo bagenderete kurigi agenda ekero bekageruna Ruto na Raila na baranyorane bakwane amangana abere atatu. Montereba oyo mobweta Gusii nigo bonanya dikawatena na buguredi Sharon rituko na buguredi abaiti ba Sharon ritukerimo amakweli atanyora Sharon. Wene ndereba ekarukurunero borolibwa yase ekoti kene kina keri kia muswat Sharon yagusira Sharon kirike ndreta keri kimubwadana ndi uyu kabero mugabana bwe county ya Makori okoti obado ayundo chisara naro hairo walidasi gazeti ya The Standard boigo naro hairo borto asebijentangani konende dingo gorego chime ngonyore biro nteba mangi. Alright, mbia mono sana kwa gazeti ya The Standard. Gazeti ya Daily Nation ngane irobo litoneli ngabone kanisa ya Iranire. The church is back. Aiga karondoche ebieni nechibi chiaba archbishop cross kanisa au asensi ya Kenya ekerabano bakuru birengera libyabo ende baga netinga baraya babire Raila Odinga na Dr. William Ruto banyalko bakorobya chingoli egere banyalko bagutulia ba Kenya kurwasa machafuka yatogandeta korora kurwasa mangana yenchara amono gukina kwebirengo by'ubugima kulengana no archbishop kurwasa diocese ya Nyeri Anthony Muheria oyo yororekanira se vyombo vya habari asamatuko amange okwanera igoro ya serikali na ensemili kwa meli ya serikali niga kubolia nga deep down there is underlying problems nga inse omwali bweli tuko ebintu mbirororo biganirie ko kwanirwa mono the plight of the poor na aralia yo muntu mutaka gwetera ogokina kweli goli ryobogima na west in government nike serikali gukora manganaye west nyinge neraroro otebirenga ebibise kuligerirwa lirolyo Kenya ntugutwara bokongbonge Provost Sami Wainaina nere nigagotebanga bono iga ntutageti masabo bono iga ntuganiri masabo ekiagira masabo nko yakora tuli buna baraibechi kanisa nanda masabo twabere toko yakora na ende ntogendete okora masabo nonya serikali ne babuya stila masabo nagenderete kurwasa ba Kenya na kurwasa baraibechi kanisa ekitotagete bono iga nobo koreli kurwasa serikali yine nkwana ya Provost Sami Wainaina oyolenge the former kanisa ya All Saints Cathedral nyuma ataragenda chinse Jesco kurwa bokoreli no mu archbishop kurwasa diocese ya Mombasa Martin Kivuva nera gotebanga serikali amona upinzani nigo bakona kuruana mbatageti go face the reality elie chandeta ba Kenya kule nigo bakona kurua chi excuse chire malete kuselemu excuses go chesa ba Kenya libaga bakurua obokoreli eyo nere nkwana ko justify headline yeli tkolera lero the church is back ayoka gendreto mancho muligeria no yomito Brighton ndoche baiga sokoboko kwane gukolio ebicha ya Raila Odinga amona Ruto kerobono turuche litkolegora samagacho bunge nene bali bagusira opposition gusazimio la Umoja wa Kenya na Kenya Kwanza mbanya kwa bago clash over police brutality ekerobatali kuigwa na chinkwana ikakuwa ni kelele kabisa kulende ayuka gende tumwanchumuli na botoko yosoma asipeji ya gatanda kabira ororenga na kiyalingi asamagacho yebunge boiga bwesenge kanisa ya Iranire ntorocenga Habaraya bange kurwase kanisa Alexander Muge John Henry Okulu bonsipini go baligeretie ngatiga baraya babense ya Kenya banene banyari kwa bagukwandirana ubugima bunyari kwirananse ayonto yaligere sepeji ya kane ne peji ya gatano karatoka ndirete ige peji 12 nelinga Kenyans suffer services delay has hackers strike igoro ebinto byengencho bokoreri bwengencho gwetera sinchire chekerero mbwanya twa bogwakwa mono mega ya amangana a cyber attack ya targeted ya rengete kolemalia bokoreri asensemo ya serikali na bogo private institutions ebinto buna M-Pesa services mbanya twa biko paralyzed mangana ya banking digital banking ya bete paralyzed abantu kugule stima tokens nchebete paralyzed
nebinto binde binga yonto yaligera sepeje 12 kolende buna twagote iritwa chage tumurobelyo iyo yote iko salama sasa. Ntuchukulia mangana yobukurumi yo anyorire company ya mache ime ya Nairobi iyo nyareko bakigusira bilioni 10 ko sensor enchera yo boibi ama na faulty meters yani meters aligetera kinega ndrete kubara kabisa kerobono company yo official record shows that it produced 178.5 million cubic meters of water. Only 96.4 cubic meter were built. Igonorocho webi as a company ya Machase County Nairobi. Waigo ababunge bano nigo batebiri company ile ko install power purchase agreement between Kenya Power na wali bago toletera mangana a power purchase banyale ko babako igwanana na okay ya bills ikiagera ligolirie stima ni goligende kuno gukina gucheigoro yeli tkuligoro ababwatani ao gati abo omo secretary we kyombegia kotu Francis Atwoli na nyaltika ukwanira ingane iyo na batebanga estima igendete gukina kirabogokia na kirabokwira enyale ko bagi kuligereriwa ndocengana ara yupe jagatuntu chukurigeri na kimwaka oyo mwanyara ko bakaweita esimba enkungu lioness mete simba enkungu na kurukwa lioness ni mate yes ile ne lion bono nanyara ko bagakoyeite simba iyo kwanya yaitira abantu ya salje binto ono mwako yo alifesi yo simba mpaka kaiua nonyeke mutigirita majera okoranga asibiru mutuo yega okoranga mbango sana ayonto yaligelia sepeji aga tuite simba tato yo ni mtu kutoka ma community Samson Tali Samson nawe yes nara yondo chumtu Brighton na umwanchumurire biasa no manchumurire ndra go tutumira uchumbe ya nene kardurige tego chigo swasa nsema yebwatoke abono gotoma ngoteraki ose ngeroki ose nkorukio gote do yeserwa penga rumba meta ntutokubeka konde wenzi koli gwasaba yogenda gotoma uchumbe yao tonye some ekarocho ende tonye kubanga bangelist ya ni mede producer ali obangire binte bitindi sana nkurine sepeji yega seti ya the standard beja gatato karongo binyoka sobwango na gote bigoro yo musubati ori karikoro kwa nere Margaret Joya yo kariko creme bwana ni garo murugi obonyagosira former cabinet minister Simeon Nyachai igore kine kinkiage ndrete aseke gambero ekero kiarenge korawa no charge litaria ena lidia charali riga konde na rirora engoli somande krakare ko boruna ngakio kolete ngakiwa jenti musubati ajira jenja marieta emetinyi meke ekeronya cha kure bakae niwe kunda karotena ya bone na chenjetie na bona chenjetire ita lakini na chenjetie nda bana bane abare banya cha bachigo konyega kakari ko bodu nena ya ngwabwate mosaje warugona Chemsi Leroy Totten oyuro mu America agatebe na maene egento kia yotenga mutwara ni gona atakete ankonye ndo siji certificate cyane university lakini mo jaju ina bamubore dina nyachaire ko deni ko kwarengo murugi bo former minister nyachainge adaro ko rajibeze rendo ruse document boso dina bade dena ina rujinya jango nyoliare oyo nero rengiange it's an interesting story erabu sana erabu na boko eso me piji agato moswati egarade na njino murugi nyacha naro chino nyina abana mba test by tali bakotebanga bagwani sungu kirgia Texas agatebanga I could see my father once twice a week my father could come abana bana bakuru ora ni baba kirem na banya chai but they used to see their dad I used to see my father once twice a week so sometimes when we had visitors father could come yani but they used to see their father na rabago tena bachokora DNA ngakiba DNA ngakio yakoro ayo munyagitari mane DNA maybe abana babanda aba batigarite abanya jai these are the kids Simon Chai so you see so DNA is very easier yes because nabara mbatageti they are very sure maybe bana mbaliwa they will admit na ba kora DNA na inde
ensemeli yakora DNA. Lakini moswadi Margaret chwa yangu. But he's very sure. To kungainireli. Unajua koroje ni bona no ene baroje. No. Lakini ginangere ko ntoke discuss more. We are just speaking the basics. Lakini ngero mungina toko ando chikungainireli after all this. Na no mungina rochole bia. Kwa mwigerere. Igata gite title ya yenga na inche muka umete tali asimata kana mali. Ata gite title. Hono njeke. No mungina ngwara aba ya muberete gasi ku explain. Kindi ngiona na kwa nyome tuna akabalirwa basaja ngi batatu. Baroi. Ale ada ne kene ije ni ba sawa. Ine so mera to ande beja kane. I need to go to America soon. I need to go so that. Okay. Nako ni maya. Ntuno soto nyoro na Josh. Ndugenda soto nyoro. Ibintu bibere. Banyoro. Okay. Wazo tigara. Ona byabere bitatu. Otonyoro. Wewe ya kalinga. Ya kane. Ega kwana ngarali. Kena na ranga jinsa jengo ikachire. Njene na kwana kurumoto headline. Diganda mnyoka sinini yana geida tanga giga de ebeji yakane ni mrede na rende igoro ya kasinga kibata bata ke tuturubani meroberio ase ensemo yobokori asense ya Kenya boiga se beji ya gatano mo ne mrede na ngogo chikaransa se mesa isiko bana Ruto na Raila baumerane hina na maswali anaenda gochanda bali bara somo bwa Kenya kwanza na bali bara somo bwa Simiro mo ingo ojukaranso ekero aba principles bali bara somo bwa Simiro moja po boherere buna Raila isiko tangana ali obatigire maega buna abatigite 2018 one of these people I confusing me. If these people sit and talk, they are talking inga kibu mababa Kenya. Ya gitari kero kibago ya jukwana kibako bagana mamraka abande bobo ire na Agora abakaronso bawena Raila tangana ali tuaire peji ya gatano mo ina nemregete na obombosimiro moja ngo jibole koldi amangana yamangana yo masabo eriko inyora bari basire to bwabo kubatekana no kurobekana no kwakorekana wiki area muraibu ense Dr. Mutoni gatheru na chikaunti bone ojanya ore 32 billion shares siri chigoja chikaunti eriko chigokora emeroberio ebere etatu ase ensemo ende na rayo na mangara kindi ngorera busara na yora mnyoka aberatatu ase mambi ya abonio njitsara no jina ikirabo na yabona kura mnyoka ngo orolenga yogoika. Alright, manchu muligereria ase page eyega ya kabira se gazeti ya Daily Nation muligeretenga na kimeta meta nere company eri gosenere nero elitotumeka nonye WhatsApp, Facebook, Instagram na kimeta na ndekale launch subscription service for Instagram na Facebook. Subscriptions njikaro unatokora subscribe text messages to subscribe credit okora na Instagram na Facebook batagete chaki murubiri o subscription kulenda so oboime mancho muri na bo somere kyagra tinko soma bwensi pitu tashinda hapa kulenda Meta now launches subscription services for Instagram na Facebook page ya gatatu ne muri na kimuga kuyo the Maasai elder stopped a killer lioness in her tracks. Mwako yokoro kwanga limbaso legei wati miaka 50 nomo nigo agendete kobwenia chingoma chintindi deep cuts kurwase a big cut medeli kubugari busiri nene kabisa ase gitanda Kenya gitalia na Nyuki Cottage Hospital niga kunyoranga naki ale correspond ko chaso muntu ole gukura ase village ya Kimugandura village ase county ya Laikipia kulende kerachi wika akanyora barigira nine simbe yo simbe nkungu ekamucharo kero motu na kumubeta mainali ya kabisa wana nigo yata ito kumurume bigoti buna chinarito unajua have you ever watched the lion kill the most of the animals ego chiko bwata somewhere igai bigoti so ekamucharo kere bigoti kulende he managed kurutensara egaito motu egaita moine egakwa simbe yu egakwa ensara machete korwa egaka egasokera moine so he killed instantly a lioness yukolende tagokire ana gotebarenga nonye nyosa onkonyete
Tigo kiri goite simba. Tagokiri. Kaita. Agotebanga it was not okay. Nerega kagirite ngo nyare ngechingo mbesi nyuko murwani but yakara nyorte nga yakule na bakuregretting I regret so much the death of the lioness. Mungano ino irobolito sana ase page ya gatatu mwanju mune page ya kane neli mulkirete nga religious leaders reclaim their space in national politics. Bone kanisa nigeta getego swana magorabere ne Djibouti ase siasa yense ya Kenya. Okorange